بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. باب ما يقوله من أيس من حياته. Щиб жо абулеб чӀаголъиялдаса хъул хутӀарав чияс? Ай, рухӀ бахъизе хвезе вукӀин, уже гӀагарлъун лъалеб буго чиясе, гьеб мехалъ щиб абизе гьесие лъикӀаб букӀула. عن عائشة رضي الله عنها قالت, алъ абула буго: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وهو مسند إلي. Дида рагӀана аварагас абула хвезе цеве. Гьев вукӀана дидаги, цинги гьани, мегьедалда добги гьабун. Вачизеги вачун, дида рагӀана аварагас абула, гьадин абула: اللهم اغفر لي, я Рабби, БетӀергьан Аллагь, дуца чуре дие мунагьал. وارحمني, мун дидаги гурхӀе. وألحقني, дуца дунги регӀизе гьаве, بالرفيق الأعلى. Цо-цояз абула рафикъул аъла, живго БетӀергьан Аллагьас, БетӀергьан Аллагь абураб магӀна бугила, цо-цояз абула малаикзаби, аварагзаби, гьеле гьезда хадув регӀизаве живги абун. Гьедин абула рагӀанила жинда авараг хвезе цеве. Гьедин абизе нилъееги суннатаб буго: дие мунагьал чуре, мун дида гурхӀа, мун вугоха цӀоб ТӀадегӀанав БетӀергьан Аллагь абун, цинги дунги лъикӀал чагӀазда нахъ регӀизаве, аварагзабазул, шугьадаазул, салихӀиназул абун, гьедин абизе лъикӀаб буго. Нилъеца гьаб хӀадисалдасан босуларо, аварагас дир мунагьал чуре абураб мехалъ, аварагасул мунагьал рукӀана абураб жо босуларо. Щайгурелъул авараг мунагьаздасан цӀунарав вукӀана. Гьаб буго иршадияб. Иршад буго жинда хадуб бугеб халкъ, уммат тӀувитӀи. Гьаб жо важный жо букӀиналда, нилъеца нилъерго мунагьаздаса цинги мунагьал чури тӀалаб гьаби Аллагьасдасан. Гьединго ГӀайшатица абула буго, радияллагьу гӀангьа, авараг хвалил унтуда вугеб мехалъ, гьесда аскӀоб букӀанила кружка лъималъул. Гьениб кружкалда жани, лъималъул кружкалда жани кверги лъун, цинги гьелдасан бачӀараб жо бади бахула букӀанила, аварагасги абула букӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам: اللهم أعني على غمرات الموت. Я Рабби, дуца дие кумак гьабе, дуца дие квер бакъе хвелалъул кутаклъиялъе, وسكرات الموت, хвелалъул цинги лъугӀлъиялъеги, гьелъул захӀмалъиялъеги дуца дие квер бакъе абун, гьадин абула букӀана аварагас, цинги нилъееги лъикӀаб буго гьедин абизе. Цоги глава буго: باب استحباب وصية أهل المريض ومن يخدمه بالإحسان إليه واحتماله والصبر على ما يشق من أمره، وكذا الوصية بمن قرب سبب موته بحد أو قصاص ونحوهما. Суннатаб буго унтарав чиясул гӀадлу гьабулел чагӀазе, гьесул гӀагарлъиялда васият гьабизе, насихӀат гьабизе, гьев чиясе лъикӀлъи гьабе, гьесул зарал гьечӀищха нужеца баче. Гьанже бусада ккун вуго гьев чи, унтун вуго. Цинги сабруги гьабе гьесдасан бихьараб жоялъе, сабруги гьабун ваче гьев чи хвезегӀан. Гьединго цинги жиндир хвер гӀагарлъарав цинги чиясеги къисасалдалъун букӀа, цогидаб жоялдалъун букӀа, гьесиего гьебго къайдалъ васият гьаби. عن عمران بن الحصين رضي الله عنهما, гьас бицула буго хӀадис, Жугьайна абулеб тухумалъул чӀужугӀадан ячӀанила аварагасе зинаялдасан къинлъизеги къинлъун. Цинги аварагасда абунила гьелъ: «يا رسول الله، أصبت حدا فأقمه علي». Дида тӀад хӀад, наказание гьабулеб жо ккана дихъа, гьеб жо жиндие наказать гьабе абун, жий наказать гьае абун. Ай доб зинаялдасан къинлъун йикӀелъул дой, цинги чехьун дой ячӀулеб аварагасухъе. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьалъул вали ахӀула, эмен вукӀа дов, кӀудияв эмен вукӀалъул, яги рос вукӀа, цогидав чи ахӀула, цинги аварагас долъул валиясда амру гьабула: «Гьай чӀужугӀаданалъе лъикӀав вукӀа. Гьай къинлъизегӀан, лъимер гьабизегӀан. Цинги лъимер гьабун хадув гьейги ячун дихъеги вачӀа», – абун. Аварагас балагье дов чӀужугӀадан, хвезесей чӀужугӀадан йиго дой, гӀемер кватӀичӀого, цинги аварагас амру гьабула буго долъул агьлуялда, долъул валиясда лъикӀал руго гьалъие абун. Цинги дов чияс, ففعل, доб жо гьабула, цинги дойги ячун вачӀула. Лъимерги гьабун, дойги ячун вачӀараб мехалъ, цинги аварагас амру гьабула гьанже гьелъие наказание гьабизе буго абун, цинги тӀаде ретӀелги рехула долда, чӀимхалги речӀун, цинги хвезегӀан чӀимхал речӀула долда. ثم صلى عليها, цинги аварагас гьелда тӀад жаназалъул какги бала. رواه مسلم, имам Муслимица бицараб хӀадис буго. Гьаб хӀадисалдасан цо-цо гӀадамазда ккола, кин чӀужугӀаданалъе кӀола, гьедин лъалаги букӀаго аскӀо инзе. Нилъ цо дагьал, нилъер иман цо дагьаб щулалъанани, гьединго нилъеца къиямасеб къоялъул гӀазабалъул цӀаланани, гьелъул гӀемер рагӀанани, гьабсагӀат дица гьабураб мунагь, гьеб жо гьабиялдалъун чурула батанани, гьеб жоги гьабичӀого гьеб мунагьги босун Аллагьасда цевеги, къиямасеб къоялъ халкъалда цевеги суризавизе, жужахӀалда жанив вухӀизеги, гьеб жо хӀехьеялдаса дур нафсалъ абизе буго, жакъа гьаб гьитӀинаб жоги хӀехьон. Гьелда тӀубала батанани авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьелда тӀубала буги буго, батанани гьеб гьабила дица абун. Цо лъугӀана, тӀокӀаб наказание букӀизе гьечӀо. Нилъер тӀокӀал мунагьалги гьечӀоланиха. Цинги нилъер лъикӀал гӀамалаги руго, цого цо гьале чӀужугӀаданалъухъан ккун буго доб зина. Долъие ячӀине кӀеларищха кигӀан Аллагьасул гӀазаб захӀматаб бугеб, къиямасеб къоялъул хӀинкъалаби абун, цинги дой чӀужугӀадан осмеливаться гьун йиго. Гьеб жакъа гьаб бакӀалдаги гьабун тӀубалеб жо батанани, рази йиго, инзе йиго. Чем жакъасеб жо 100 нухалъ гьеб хӀехьей, дагьабго жужахӀалъул гьаммалъуцин гьабиялдаса жакъасеб гьеб наказание настолько бигьаябги, настолько лъикӀабги, настолько бачизе кӀолебги букӀула, цинги гьелъ чиясул цинги дуниялда гьабулеб гьелъухъ дандечӀола. Цоги глава буго нилъер, унтарав чиясе бегьула, жив унтун вуго, Аллагь, кутакалда унтанаха абун, цинги хӀатта карагьатабцин гьечӀо гьедин абизе, досул доб гьечӀебгӀан заманаялъ ццин бахъун, рихун, Аллагьасул дуда тӀад бачӀараб къадаралда рази гьечӀолъиялъ абула гьечӀебгӀан заманаялъ. Гьелъие бачӀараб хӀадис буго нилъер лъабабилеб, عن ابن مسعود رضي الله عنه قال, гьас абураб буго Ибну МасгӀудица, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, унтун вугеб мехалъ, доб унтиги гьелдаса авараг хварабха. Аварагасда аскӀовги вачӀун жинца гьадин квер лъунила досда аварагасда. Цинги жинца абунила: «Я Расулаллагь, мун унтул вугоха, кутакалда унтул вуго мун, дур кутакаб кӀудияб температураги буго», – абун. Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «Вугоха, дун унтун вуго». Валлагь, аварагас абуна, жив унтун вуго, жив унтула нужер кӀиго чи гӀанасев цӀикӀкӀун. КӀиго гӀанасев чи цӀикӀкӀун унтула дун, Аллагьас дие гьединаб биччала унти. Цинги жинца абунила: «Я Расулаллагь, гьеб батилаха дуе ажру цӀикӀкӀиялъе». Цинги аварагас абула буго, буго, ажру цӀикӀкӀиялъе буго, щив чи вугонаниги жиндие балагь щун унтиялдалъун буго, цогидаб жоялдалъун буго, сабру гьелъиеги гьабунани, Аллагьас гьесул мунагьал рацӀцӀула доб гъотӀодасан тӀамах зимой гьадин борт-бортун унеб гӀадин, гьеле гьедин борт-бортун мунагьаздаса гьедин вацӀцӀалъула. Чияс цинги унтиги щун, гьелъие сабруги гьабун, дов ананани. Сабру гьабун гуртӀи батӀа гьеб, гьелда, значит, тӀуритӀел гьабуларо чияс, валлагь, жин унтун вугоха, унтун вукӀана, доб ккана, гьаб ккана абун бицанани, ццин бахъичӀогоха, ццин бахъи загьир гьабичӀого. Гьанже ункъабилеб буго нилъер باب تلقين المحتضر. Хвезе тӀад щварав чиясе талкъин гьаби, ла илагьа иллаллагь абураб калимаялдалъун. Талкъин гьаби абураб магӀна буго, чи уже вихьулаго холев вуго. Уже малаикзаби тӀад щун, уже рухӀ бахъизе заман щолеб мехалъ, аскӀов вугев чиясе суннатаб буго досие талкъин гьабизе, досда малъизе ла илагьа иллаллагь. Нилъеца хӀалги гьабуларо досда. Ле, гьаб жо абе абун хӀалги гьабуларо. Просто дуца досие рагӀулеб къайдаялъ ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь абила. Доб дуца ла илагьа иллаллагь абура рагӀараб мехалъ досулги ракӀ бала цинги доб абизе. Цинги дос абизе байбихьараб мехалъ дуца чӀезабула, дов виччан тола, цогидаб жо дос, цогидаб жоялда жанив дов лъугьизегӀан. Цогидаб жоялда жаниб дур лъугьизе лъугьунеб мехалъ, обратно ла илагьа иллаллагь абун гьедин талкъин гьабула досие. عن معاذ رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Щив чи вугонаниги жиндир ахирисеб калам букӀун ла илагьа иллаллагь абураб калима, гьев чи лъугьула алжаналда жанив. Цоги буго Абу СагӀидин ал-Худри радияллагьу гӀангьуяс бицараб, аварагас абуна: «لقنوا موتاكم», нужер холел чагӀазда тӀад нужеца такрар гьабе, талкъин гьабе ла илагьа иллаллагь абураб калимату тавхӀид. Цинги ахирисеб глава буго нилъер: «باب ما يقوله بعد تغميض الميت». Хварав чиясул берал къан хадуб сундалъун дугӀа гьабула. عن أم سلمة رضي الله عنها. Умму Саламатица бицараб хӀадис буго. Умму Салама йиго, диналъул вацал, аварагасул чӀужу. Гьалъул цеве рос вукӀана Абу Салама абулев. Цинги гьевги хун, гьесдасан хадув гьай аварагас ячула. Гьалъ абула буго: «دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Салама жиндир рос хвараб мехалъ гьесухъе вачӀанила. Гьев Абу Салама бералги рукӀанила гьадин балагьизеги балагьун чӀвархъун. فأغمضه, аварагас досул берал къана, цинги гьадинги гьарун, аварагас кӀиябго берги къала, аварагас абула: ХӀакълъунго рухӀ гьеб лагаялдасан къватӀиб бахъараб мехалъ, бер гьелда балагьула, хадуб балагьун букӀула кибдай унаб буго абун. Цинги гьеб мехалъ гьеб жо аварагас абураб мехалъ гьесул рокъоб букӀараб агьлу, Абу Саламатил агьлу лъугьула цинги гӀодизе. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير». Нужеца нужерго нафсазе дугӀа гьабуге лъикӀалдалъун гурого. Чи цо хвараб мехалъ чагӀи лъугьула: «Ва, дие бугеб пашманлъи, ва, дие бугеб къварилъи», – абун. Нужеца нужерго нафсазе гьабуге дугӀа данде. ЛъикӀалдалъун гурого. Щай, فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون, нужеца дугӀа гьабулеб мехалъ малаикзабаца амин абула нужер дугӀаялъе. Нужеца абулеб жоялъе амин абула. Нужеца квешаб гьаранани, доз амин абула, лъикӀаб гьарананиги, доз амин абула, цинги къабуллъулеб букӀула. ثم قال, цинги аварагас абуна гьадин, досул бералги къан: «اللهم اغفر لأبي سلمة». Я Рабби, дуца чуре Абу Саламатие мунагьал. «وارفع درجته في المهديين». Дуца тӀуритӀарал гӀадамазулъги вахизаве, гьесул даражаги гьезда бахизабе. «واخلفه في عقبه في الغابرين». Мунги гьев Абу Саламатил тухум-кьибилалъе мунги нахъчӀа гьасул бакӀалда. Гьав хваналъул, гьасул бакӀалда дол хьихьиялъ, дозие тарбия, дол цинги нухда рачиялъе мунго чӀа, БетӀергьан Аллагь, гьесул нахъ ругел чагӀазеги. «واغفر لنا وله يا رب العالمين», диеги гьасиеги мунагьалги чурайги, «وافسح له في قبره», гьесул хобги гӀатӀид гьабе, «ونور له فيه», гьесул гьениб хобалда жаниб нуралдалъунги гвангъизабе. رواه مسلم, имам Муслимица бицараб хӀадис буго. والحمد لله رب العالمين.